Rydych chi'n gwylio S4C Arnos Lun, newyddion y dydd sy'n awr am hanner awr wedi saith, gyda Dewi Lloyd. Achos y cyn fetro yn afola Humphreys yn tynnu at y terfyn yn llys y goron Caernarfon. Yr heithgor yn gorfod penderfynu pwy yng nghartre bod awen sydd wedi bod yn dweud celwydd. Heno hefyd yr hen gynlluniau i atal cenedlaetholdeb yng Nghymru gyda chymorth y teulu brenhinol. Yng nghanol helfilon Clwb Caerdydd, undeb y peildroedwyr yn cynnu cymorth. A chanolfan gelfyddydol newydd i Gaernarfon, mi rydym ni yn agoriad swyddogol y galeri. Os y ddau chi wrth i achos y fola Humphreys ddirwyn i ben llys y goron Caernarfon, mae aelod yr heithgor wedi clywed ar eithiau cloi gan yr erlyniad a'r amddiffyniad. A rydych chi'n gwylio newyddion BBC Cymru ar S4C ac eto i ddod yn y rhaglen heno. Wrth i'r dynion fynd o nerth i nerth, mae merched Cymru'n wynebu ar gyfwng. Ac o Wlad y Basg i'w Wrecsam, ond a fydd Wgarte'n cael ei hudo i borfeydd brasach. Wel, yng nghanol helyntion y clwb roedd na fymryn o newyddion da heddiw i chwaraewyr Caerdydd. Mae'n bosib y byddan nhw'n cael eu talu pe bai benthyciad gan gymdeithas y peildroedwyr yn cael ei dderbyn. Helen, diolch o galon i chi yn o genod Caernarfon yn galeri. Cyn gorffen, golwg eto ar yn prif straeon i hynno wrth i achos a fola Humphreys ddirwyn i ben yn llys y goron Caernarfon. Mae aelod a'r heithgor wedi clywed ar eithiau cloi gan yr erlyniad a'r amddiffyniad. Mae Mrs Humphreys sy'n gyn fetron cartref nyrsio bod awen ym Mhorthmadog yn gwadu un cyhyddiad o ddyn laddiad a chwe cyhyddiad o ymosod. Mae dogfenna cyfrinachol sydd am newydd i ryddhau yn sôn am gynlluniau ddefnyddio'r teulu brenhinol fel rhan o ymdrech i atal twf cenedlaetholdeb yng Nghymru. Mi allwn ni ddatgelu heno fo'r papurau swyddogol o'r 30au wedi argymell yn benodol y dylid creu cysylltiad rhwng y dywysoges Elizabeth a mudiad yr urdd. Fel yma hi heno, Sara Evans fydd yma gyda'r penawda ym Henry Wawr. Am y dro, diolch am eich gwmni a hwyl iawn i chi gyd. Helo, Siamain, os beth a chi. Wel, wrth gwrs, mae yna ambell i gyfnod clir wrth y da wedi bod fy'n hyn a fy'n draw o gwmpas Pryden heddiw, ond yn gyffredinol mae wedi bod yn gymylog iawn, ambell i gawr hefyd yn arbrydiau.